Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du, faya ayyuhal muslimat wal muslimin, jamaah Majelis Taklim Masjid Raya, semoga semua kita diampunkan Allah. Kita berharap dan sangat takut, berharap amal kita diterima dan takut amal kita ditolak. Perpaduan antara harap dan takut itulah yang akan membawa kita semakin khusyuk beribadah. Amin ya rabbal alamin. Babali baju rayo, Bu. Waduh. Kue rayo lah buek. Alun. Yo itu ikiknyo kadang-kadang di awak di kampuang ko. Baju rayo, kue rayo. Ambo dulu samaso ketek, dek urang gaek ko urang ka parak. Jadi, pitih ko sarik dapek. Bulan Rajab tu lah babali kain, dahulu kan ndak ado baju siap kan. Bali kain bantang ka tukang jaik. Atulah siap baju tu, lamari ndak ado tu doh, iduik bansek, ndak ado lamari. Ado peti ketek, bamasuakan baju tu ka sinan. Sakali sapakan ambo caliak jo tu, basorong jo. Ko bukak liak, lipek liak. Tu basorong lo liak. Cuy, tu nah gadang ati pakai baju baru. Kalau apak-apak ko pakai bini baru gadang atinyo. Lai sehat se ibu-ibu, ya? Kita baca Al-Quran pada pagi ini untuk kajian kita, surat Yasin ayat 36. Surat Yasin ayat 36. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Artinya, Maha Suci Allah yang telah menciptakan segalanya berpasang-pasangan. Dari apa-apa yang tumbuh di muka bumi, dan dari apa-apa yang ada dalam diri manusia, dan dari apa-apa yang tidak sampai ilmumu ke sana, yang tidak kamu ketahui. Nah, salah satu ya. Ambo tanyo ka ibu-ibu, caciang ado ndak basuami? Nah, itu tamasuak ndak kito katahui. Tapi dek manusia ko manggali-manggali, cacing itu ndak ada suaminya. Cuma Allah, maaf ya, menciptakan dua kelamin. Sebelah kepala dan sebelah ke bawah. Begitu saja cara cacing itu berkembang biak. Jadi Allah tu berbuat sekehendaknya. Tapi kalau kita manusia, ya kan? Tapi Allah menguji orang yang sangat kuat imannya, tanpa bersuami itu beranak. Siapa beliau? Siti Maryam. Ha, tu dek imannyo kuaik. Kalau urang biaso gilo tu, Bu. Sabab urang manyoraki sabalik, urang ndak picayo ciek yo tu. Iya kan? Kamu wanita yang tinggal di mihrab masjid, tapi berbuat zina. Ndak balaki baranak. Tapi tapi imannya luar biasa. Jadi, orang yang dapat ujian berat itu imannya luar biasa. Makonyo, kalau awak ndak ado diuji-uji, atau ndak picayo Allah jo iman awak tu, ndak paralu na diuji, picayo tu. Ya kan? Semakin berat ujian datang, tandanya iman kita semakin meningkat. Sampai kini masih banyak orang yang belum mengakui bahwa Nabi Isa itu lahirnya dengan kekuasaan Allah. Iya kan? Itu nan paling banyak urang di dunia ko kini. Manuduh Allah sebagai Tuhan Bapak. Ibu-ibu tahu bara jumlah urang Katolik di dunia? Kalau di Indonesia, kecek awak kan banyak Islam. Nah, kini dunia. Alah ibu maetong bara urang Katolik di dunia? Garis besarnya saja 5 miliar. Orang beragama lain hanya 2 miliar. Penduduk dunia diperkirakan sekitar 7 miliar. Jadi, urang nan manuduh Allah baranak tu banyak. Iya kan? Di yang batil itu juga dibiarkan oleh Allah berpuluh-puluh tahun. Untuk apa? Kok indak baisi narako. Ibu-ibu ba pangana ingin masuk sarugo atau masuk narako? Samo, Pak. Iya kan? Pertama, jangan persekutukan Allah. Itu komentarnyo baru tu kaji. Nan ka ambo sampaian ndak itu doh. Sabab awak kalau ndak ado akidah dipersekutukan Allah, banyak na ibadat ndak ado gunonyo, abih. Sakali ari paneh, batahun-tahun ari paneh, sakali ari ujan, lipuik tanjuang jo pulau. Runtuah tabiang jo pamatang. Itu akibat dari kita tidak mentauhidkan Allah. Nah, tu mangko paralu tauhid ko dulu. Nah. Allah tadi menyebut kita hidup ini berpasang-pasangan. Siang, pasangannyo malam. Ujan, pasangannyo paneh. Susah, pasangannyo bahagia. Gembira, pasangannyo duka. Ibu sedang bergembira kini atau sedang berduka? Ha, mandanga salam partamo tadi lah jaleh dek ambo. Baso jamaah Majelis Taklim Masjid Raya ko sadang gembira. Urang kalau ndak gembira, ndak talakik basikek, ndak talakik babadak. Iko lai bantuak mancik kalua di tapuangnyo nampak ni. Ya kan? Ha, itu tandonyo urang gembira. Kaum muslimin, para jemaah, laki-laki pasangannya perempuan. Nah, maka untuk itu, laki-laki perempuan yang sudah menikah, itu sesuai dengan ayat mengatakan di dalam surat An-Nisa itu, agar orang menikah itu tenang, sakinah. Nah, tenang itu sasuai rueh jo buku, saukua batuang ka janjang. Antara suami istri itu cocok sataruih, atau nan ka mambuek tanang. Lai dapek di ibu pantunnyo? Bia den tunjuakan. Nah. Si muncak mati tarambau. Tapi ndak muncak pangurus Masjid Raya tadi. Ndak itu doh. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambawo ladiang, luko lah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Baa mangko tabiang tagok dek ado aua? Baa mangko aua ndak tumbang dek ado tabiang? Jadi, ibu ndak bisa membanggakan ibu yang berperan penting di rumah tangga. Suami juga begitu. Ya kan? Ha, begitu juo. Kalau ambo mangaji jo apak-apak, ambo begitu lo, jan basilanteh angan si apak jo urang rumah. Inyo nan tahu a salero a, anyang rawan, nyo pandai mambuek. Anyang rawan tu lamak, Bu. Iya kan? Ha, inyo pandai mambuek. Alah, kalamai gegek nan dari anau tu baitu, sa. Pantiang mambuek. Tu kopi panggang, Basiram kopi jo aia angek lu, atau babuih baliak. Ha. Ibu-ibu nan pandai buek. Ya kan? Ibu-ibu juga begitu. Suami itu apa? Junjungan kita. Caliak dek ibu, kacang panjang bara na ka suburnyo kalau ndak bajunjuang, Pak. Atu kutiko kacang panjang tu mudo, kalau lah gaek, malah mati junjuangan, biasolah. Ya. Biasolah. Ha, tu. Jadi sakinah itu saling menghargai kita suami istri, tidak saling menyombongkan diri, tidak merasa kita yang paling berperan di rumah tangga itu. Ya kan? Sebab kita itu saling mengisi. Perempuan diciptakan Allah dari tulang rusuk. Tulang rusuk tu di muko atau di rusuak? Nah, ba mangko ndak dari tulang dado? Ba mangko dari tulang rusuk? Karena perempuan itu mitra bagi suaminya. Inyo mandampiangi suaminyo. Tu mangko urang basandiang tu, anak daro sabalah kida duduak, marapulai sabalah kanan. Lai dapek dek ibu pantunnyo? Ha, bia den tunjuakan. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo. Sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Mudah-mudahan anak daro jo marapulai ko, pergaulannyo bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, samo masuak sarugo kaduonyo. Bara lo rancaknyo papatah adat tu. Untuk menghubungkan silaturahmi yang aman antara kita suami istri. Iya kan? Jadi kita ndak boleh saling membanggakan diri. Kemudian para jemaah yang terhormat, menikah itu adalah membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum-hukum Allah. Kalau dapek, kok indaknyo carai buliah ko mah, sadang Nabi se carai. Nabi carai tu liau nan tak elok atau bininyo? Jan sembarang tuduah ibu beko. Kalau Nabi ibu kecek ndak elok, parah ibu nanti. Nabi tu Allah se mamuji akhlaknyo. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Dan sesungguhnya engkau, ya Muhammad, mempunyai budi pekerti yang agung. Kedatangannya, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Untuk alam semesta, rahmatan lil, ndak tangguang-tangguang lagi. Ya kan? Jadi yang salah itu istrinya. Nah, tunggu carai. Ah, tapi kok di awak, bausaho awak lah jan carai. Kok ka carai sarupo jo ambo ko sia, carai mati. Dahulunyo dari awak tu ka baa. Lai dapek dek ibu pantun urang kamatian bini ko? Ndak. Ah, bia den tunjuakan ciek lai. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang Kampuang Rambatan, Kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarek aia mato, ka Allah sajo bakaduan. Ka diganti umua lah 70, tangguang lai. Biko 2 ari sudah bini mati. Jadi saba sajo lai. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, jadi yang masih muda-muda atau yang telah tua, tapi tetaplah bahagia, suami masih hidup. Ado urang lah tuo carai, Bu. Malu awak jo cucu. Laki kami tu nyinyia, Ustaz, tu lah biaso tu. Cilako mudo rambang, Bu, cilako tuo nyinyia, biaso tu. Saba se awak. Iya kan? Ado nyo kadang-kadang mintak uruik, diuruik kareh bana se. Nyo lah tulang tu, tu sakik dinyo. Ah, tu baa. Ha. Oh, saketek se awak gesek, ah, ndak taraso doh, maleh kau mauruik den, cek. Ha. Ado se nan salah tu mah. Iya kan? Ah, sabar menghadapi suami yang telah tua seperti itu. Iya kan? Tu kok pai ibu raun, bao liau. Iya kan? Awak ka raun jo otonyo mah. Bao liau, jan ditinggaan. Ndak ka lamo gai ibu mauruik suami gaek tu, sontan mati mah. Nah. Iko kadang-kadang ibu-ibu ko nyo pasan di anak ka Malaysia, pai se. Iya kan? Pai se, batinggaan se suami ko. Iya kan? Ah, ado ambo caliak urang dulu ditinggaan istri ko. Nyo ndak sagalo ndak pandai, piriang kumuah se lah tinggi ko di rumah malakik istrinyo pulang. Ndak nyo basuah-basuah. Kakinyo lamah sabalah. Baa keceknyo kau basuah-basuah piriang, eh? Alah baungguak tu. Piriang. Hah? Ah, kadang-kadang lai ado toleransi istri ko. Dah, ko lah nyo kiriman sio pesawat di anak awak di Kalimantan, ayo. Katonyo pai uda sakali ko lai, uda tingga se di rumah taruih. Lah gadang lo ati baliau ko. Lah kau bali tiket beko, dah. Kok pai uda ko sia bari makan kuciang awak. Iya kan? Alah tingga lo gaek ko jo kuciang nan jadi. Tu bapolok-olok tu suami. Tahu? Ya, yang saya katakan tadi, awak samo jo aua jo tabiang. Kemudian yang kedua, suami istri itu pasti ada berselisih paham. Manga urang biaso, ustad ko se ado. Iya kan? Bab itu nyo manusia, nyo punyo nafsu, nyo punyo syahwat, nyo punyo hawa. Ada kadang-kadang emosi menggelegak, kadang-kadang sampai naiak darah ka kapalo. Ndak bitu? Nah, biasa. Ah, emosi yang seperti itu jan di patamuan kaduonyo. Kalau suami kareh, saba, saba. Apak kau je, kan kasa tu. Sadang ayah awak tu ndak ado mitun awak. Dah, jan ebak gabuik jo apak, liau lah maningga, badoso awak. Ah, itu se jawabnyo. Amak kau, amak pai baralek baru dah. Kok ado pasan uda awak sampai beko. Pandia kau, ambo lah PSD nyo, uda lai kuliah aja lah ambo. Ya kan? Itu saja. Ya kan? Gilo kau. Yo malang lah uda dapek bini gilo tu, bah. Ah, itu saja. Jan apak ang lo kenyo. Ya kan? Kalau apak ang lo kecek, bacakak jadinyo. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kemudian, tahu dengan tanggung jawab dan hak dan tanggung jawab masing-masing. Apa tugas suami kepada istri? Kata Nabi dalam hadis beliau, "An tata'amaha idza ta'imta." Berarti walaupun istri itu kerja dan bergaji, membiayai rumah tangga tu bukan kewajiban istri. Tapi kalau membantu, tu ndak baa. Itu saling membantu, urang lain lai apo lai suami awak. Kok sayuik gajinyo. Ya kan? Tidak boleh seorang suami yang istrinya bekerja, kau gaji ko kan lah adonyo mah. Ajo gaji uda nan ka diarok lai, manfaat nan salah itu. Jangan. Seorang suami ndak boleh begitu. Dia itu kepala rumah tangga, harus bertanggung jawab. Dengan masalah apa saja. Masalah istri ndak sambayang, jo anak ndak sambayang, itu suami nan diingekan dek Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Wahai orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu. Kalau manuruik ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, bialah istri ndak pandai mamasak dari ndak pandai mangaji. Manuruik Haji tu. Ha. Ya kan? Labiah-labiah kalau istri awak nyo karajo, nyo ndak ka bisa jo mamasak, doh mambali samba se. Ya kan? Labiah-labiah di bank. Kalau padusi karajo di bank, Bu, tutuik buku tu bisa sampai pagi bisuak. Kok ndak saba istri, susah. Ndak saba suami. Ndak ado jam kerja nan bisa karajo pulang capek tu. Ah, tapaso mambali samba. Bali samba. Ndak talakik mangosok baju, baanta se ka laundry. Iya kan? Nah, ini para jemaah. Ambo caliak anak ambo kini tu, tiok sabanta dinas kalua daerah. Mujua suaminyo lai swasta. Sangat berperan suaminyo tu di rumah. Kalau ndak ado lah suaminyo tu di rumah maurus anak, bapetai. Ya kan? Jadi ndak bisa kita itu saling mengklaim diri kita, "Saya yang paling penting di rumah tangga ini," ndak boleh. Ya kan? Nah, kini batanyo ambo ka ibu-ibu baliak. Tadi kan lah ambo sabuik. Ba mangko padusi ndak dari tulang dadonyo ciptakan dek Allah. Ba mangko dari tulang rusuak. Jawablah, jan takantuak jo. Kalau dari tulang dado, padusi ko nyo dahulu sataruih dari lakinyo. Inyo nan jadi rajo di rumah. Nyo parentah se lakinyo. Ah, dari tulang rusuak tu mitra, ka mandampiangi, tampek baiyo, ba di dinda tu. Hanyo pacik imbau tu, iyo dak, bisuak pi baralek, buek baju saroman yo dak, baju papa mama namo. Ha, buek baju saroman pi baralek. Saroman namo no dikit tinggi ko. Baju saroman. Nah. Nah, turun dari oto, bapacik imbau bini tu malakik ka tenda. Padahal rumah cakak tu mah. Adi pacaliak ka urang baso awak lai Ya cakak-cakak bulu, cabuik bulu ayam tu. Ya kan, kusuik bulu salasainyo paruah baliak. Kusuik kapak salasainyo jangkie. Kusuik banang bacari ujuang jo pangka, salasainyo. Asalkan tidak emosi dikemukakan. Hah? An tat'amaha idza ta'imta. Kebetulan kami lai ado bapak-bapak siko gua. Magiah makan istri tu kewajiban awak. Wa taksuwaha idza iktasaita. Menyiapkan tempat tinggal, ya kan? Membelikan pakaian. Kok mamiliah nan ma nan katuju, atau ndak baa ibu-ibu tu? A pitihnyo dari apak-apak. Artinyo, wa taksuwaha idza iktasaita. Baitu jo rumah. Malah kalau di Arab, Pak, labiah barek lah nyo mantarapkan Islam. Iya kan? Mangko lamo urang Arab tu babini. Batua, nyo harus mambuek rumah gelo. Nan laki-laki ko. A paralatannyo di rumah tu sasuai jo kamampuan. Kok kurisi rotan nyo bisa maliah lah. Iya kan? Meja makan nan murah tu sia lah. Pokoknyo ado di rumah tu. Alah cukuik beko, a baru inyo nikah, sasuai jo pilihannyo, lah sasuai timba baliak, a istri ko tingga naiak se ka rumah. Kok nyampang tajadi ndak kecocokan lah batahun-tahun, istri ko nan diantang ka rumah amaknyo baliak. Anak nan lah tado itu suami mamaliaro. Karano anak tu anak suami. Habis tu, ado awak tabaliak. Sudah laki-laki nan dilamar dek padusi, ah, minta uang japutan lo. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi dikit tinggi mungkin lai ndak ado, ndak? Ha, di Basona ndak ado. Di kami, ibu-ibu mambuek rumah, yo indak untuak na bini jolong awak ka nikah tu. Nanti, di ambo lah duo ambo buek rumah. Piyo sudah nikah, iya kan? Ha, taungguak lo pitih dulu. Di Padang ciek, di Baso ciek. Cuma ibu tu ndak dapek tingga sinan lai, nyo lah pai. Iya kan? Dapek lai. Tapi lah 20 tahun mauni rumah tu. Kalau rumah di Padang lah ampia 40 tahun. Ha. Ado urang sudah mambuek rumah, mandoa pagi, tangah hari mati. Ndak lalok sinan lah. Tu, tu. Ambo syukur jo lah lamo rumah baunyi. Ha. Ya kan? Alah lamo-lamo, sasudah tu baru dibuek rumah. Kan baitu. Kalau di rumah-rumah bagonjong, Bu, biliaknyo baririk kan? Ha, tu ado sindirannyo tu. Untuak sumando nan masuak jadi sumando urang sinan tu. Kalau jolong nikah awak, iya kan? Awak nan paliang gadang, bini awak tu, itu anak mintuo awak nan paliang gadang, iya kan? Ah, kamudian awak di biliak nomor 1 tu nan di ateh. Ah, tu biko ado jo adiak padusi ka nikah ciek lai. Ah, awak nyopon di mak rumah tu, "Stan, iyo, adiak lah dapek jodohnyo mah. Oh, Stan, di biliak nomor 2 lai." Ha, ado jo adiak ka padusi ciek lai di biliak nomor 3. Ado jo adiak padusi ciek lai biliak nomor 4. Ado jo adiak padusi ciek lai biliak nomor 5. Kan ado rumah gadang ko nan sambilan ruang. Baa ko sambilan ruang, anak sambilan lo padusi. Iya kan? Kalau kini tiok biliak dek nyo gadang kan pakai lemari, pakai tualet. Dulu ciek se lemari lua basamo se punyo. Biliak ndak ado lai. Adiak padusi ado jo ciek lai, ah, tibo di dapua. Ah, kalau lah tibo di dapua tu, bueklah rumah lai, jan mangangkang jo siko. Ah, itu. Itu. Ah, tu mangko kapala rumah tangga tu lah lamo-lamo takana dinyo mambuek rumah. Kalau ayah ambo dulu dek urang tani, Bu. Caro taninyo tu. Tapi ampun ambo jo baliau. Bajua anak bantiang ciek, anak bantiang lai tau? Lai. Ah, babali tonggak agak duo, masuakan ka dalam tabek. Kayu tu dimasuakan ka dalam tabek tu tambah kueknyo. Gadang lo anak bantiang ciek lai, bisuak jua, bali kasau, bali ko. Bali atok ampek-ampek alai. Ya kan? Sudah jo rumah ni baliau, ukuran kamampuan baliau. Tabueknyo rumah untuak isteri baliau. Ayat mandeh ambo. Iyo namonyo macam ni. Ibu-ibu baa ka Babiai. Iyo. Amai, yo samo tu, babiai jo amai. Kini pai umrah baduo-duo, sinan nikah. Pulang sinan sabulan lah carai tu. Kan banyak urang tu itu. Karena apa? Ndak mendalami yang saya katakan tadi. Menikah, membangun rumah tangga bahagia berdasarkan hukum Allah, kekal untuk selamanya, malaki angok dicabuik dek. Labiah-labiah kalau anak banyak, Bu. Batingkah se awak suami isteri ko tu pisah, babayo. A bayonyo, Ustaz? Tapi ambo sampailah hadis tadi lah, yo. Tangguang jawab suami, ya, lai. Nah. Ko lah tibo oto di Sicincin baru naiak. Ndak mangarati, Bu, kecek ambo tu, dak? Indak di terminal naiak, dak lah tibo di Sicincin nyo tintel tu. Ya. Ya. Ah, urang talambek tibo ko, nan den kecekan sajak cako lai tahu no. Ini bapak-bapak itu. Itu bahayo tu kalau awak palambek dah. Sadang ustaz dari Padang lah datang. Ya kan? Oh, jauah ya. Ya, ya, ya. Itu kawan ayo lai. Pi lai datang juo. Lai sehat, Bu? Ah, lai. Alhamdulillah. Sehat tu nan paralu. Pitih ndak ado ditanyo urang. Ha, nan paralu sehat. Tu cocok se suami isteri. Nyo itu nan kaji awak ni mah, Bu. Sudah tu, wala tadribil wajahahu. Itu jo wirid apak-apak lah ambo sampaian tu. Kindak ko apak-apak kami ka marampek sagonyo. Iya kan? Kan lah tahu jo Ustaz Zul tu. Sabab nyo mudo baru, urang mudo ko mudah emosi. Iya kan? Kalau nan gaek ko lah banyak panyaba. Ha, tu. Sudah tu alai. Wala tadribil wajahahu. Kalau berang jan sampai malakekan tangan. Padusi ko lamah. Jarinyo aluih-aluih, sepatu nomor 38. Ado nomor sepatu padusi 45. Aduh. Ya, murah manangih, ya. Murah manangih. Padusi manangih tu kadang-kadang manahan sakik ka baranak, manangih je tu. Iya kan, ciek tu, ah. Nan kaduo galak talampau asik, manangih je tu. Nan katigo, aia mato buayo, purak-purak rusuah. Ha. Ini banyak lo macam tu. Yo, yo. Ya kan? Ha. Incek matonyo sirah dek bagisa tu nyo, tu bagian minyak angin. Ha, nyo purak-purak tu. Ha, tu nan aia mato buayo tu. Nah, tugas kami, ya, Ustaz. Tugas kami sebagai isteri. Allah enteng nah tugas isteri. in nazara ilaiha syarrathu. Kalau nyo mamandang ka istrinyo, menyejukkan dari pandangan mata istrinya itu. Karena dia tahu sekali. Sajam istri, suaminyo ko pulang karajo, hanyo lah nyo abih badannyo. Gigi nan balado lah nyo gosok, badannyo nan baun jariang tu lah nyo abihan. Ya kan? Itu istri nan tahu. Jadi tibo di rumah, tibo sajo di pintu, baru suami tu lah baitu. Deh, arun nah ibu. Ndak mudahnyo bapindah ka nan lain nah. Jadi baa mambuek ati suami kito sanang? Contoh no. Kain, dasar kain ko kini kan banyak jua urang. Nah, suami ibu pai dinas kalua daerah. Nampak dino urang manjua kain obral ko. Iyo kan? Ibali no 3 meter. Tibo di rumah, "Tiak, ko uda balian dasar baju, jaik lah." Dicaliak dek dasar baju ko kasa, warnanyo norak. Ndak katuju dek awak tu. Tapi supayo sanang ati suami, "Ndeh Da, pandai bana Uda mamiliah ragi. Ndak ado tetangga di sabalah mamakai baju model ko," kato. Lantas dijaik baju ko. Diantaan ka tukang jaik, ya kan? Diagiah poring. Ya kan? Dibawo pai baralek, dibawo pai majelis taklim, dibawo pai arisan, dibawo pai ka ladang. Ya kan? Nan kecek suami ko, sanang ati bini den jo baju ko. Ipakai no taruih. Dalam ati awak, mangko den pakai taruih, supayo nak capek caia kain ko. Nan jaleh ati no sanang. Itu. Sudah tu alai, kama ka pai yang masih bersuami mengikuti kajian seperti ini, harus mangecek gak sepatah kato jo baliau. Da, ambo ka masajik raya yo, Da, kini ado pangajian. Ha? Ha? Yo? Nan ma nan tak balaki, ka sia ka ngecek lai. Ha. Sampaikan ke suami dulu. Jangan pergi saja. Pasangan yang masih muda-muda, kalau ingin puasa Senin Kamis, setahu suami. Jadi ibu-ibu kalau ka puaso sunat, yang masih produktif, wah, nan gaek ko ndak ado lai, lele sado ka mano tu. Yang masih produktif, ya kan? Itu sampaikan. Jan puaso sunat se tanpa setahu, cuy, itu bana menghargai suami, Bu. Iya kan? Cuy, bana ka puaso sunat kecek ka inyo. Nah, rasonyo kalau tahu awak tugas masiang-masiang tu, itu insya Allah aman. Nah, sampai niko ka anak-anak ibu nan mudo-mudo kaji awak ko. Iya kan? Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini bermanfaat dan diberi kita oleh Allah hidayah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ambo pai lo ka majelis taklim musajik Garegeh lo yo. Ha, bapantun lah ambo ciek. Dima jalan ka Guguak, di dakek simpang Pasang Lua. Ndak salah ambo tu doh. Dima jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Iyo. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ambo ka masuak, sinan lo ambo ka kalua. Lapehlah ambo jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.